1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Inyo sayo rasa batua tu, Mak. Iyo memang ado itu, Mak. Nah, dulu dari Sungai Palu tu, inyo ka bawah dulu tu, sampai ka Muaro. Dia tibo di Muaro, bawa naiak-naiak ka ateh baliak. Oh, dari Muaro naiak ka ateh. Dari, lah ka bawah dulu dah. Kita dari Sungai Palu tu, ini, kalau ni cerita kan di Pamatang tu dua orang. Jadi, kalau tibo di Suranti, bamudiak aia, dek. Oh. Nah, mancari apo lai, lokasi lai. Ah, lokasi lai. Elok, dicari siko ancak, siko elok, awak tadi kato. Alah, anggan iko lai. Nak ka bisa di kampuang. Itu kok namo Langgai. Langgan. Oh. Tu Langgan namo dulu. Oh, Langgan. Langgan. Jadi, di lamo-lamo, apo ko, alam ko baunyi, urang tu batambah cadiak, tambah samo, ilmu tambah tinggi. Apo namo kini Langgai namo lai. Oh, Langgai. Dulu Langgan. Oh, Langgan namonyo dulu. Iyo. Oh. Langgan iko. Artinyo Langgan iko lai. Langgan iko lai. Oh, sampai siko. Sampai siko tibo. Jadi, nan kampuang katik bisa dibuek ero, itu tujuannyo. Oh, lah tatumbuak tibo. Habis, habis, datar habis. Oh, baitu. Mangko ndak ado tembus jalan ka Darek bagian siko dia tu. Jalan setapak lai. Jalan setapak lai. Tapi kalau nan dari Payang ka Kambang kan ado nak, nak. Tembus. Jalan setapak yo, lihat. Oh, jalan setapak dia. Jalan setapak tembus ado. Oh, tembus ado yo, kan ini. Tapi perencanaan dulu kan. Kalau di siko sana, contoh kalau di sini awak tembus ka Suyan lah, jalan setapak. Bangkit pagi tu lah, sore tibo di Suyan. Oh, betul. Ah, jadi kalau nan di siko kan ado lo nyo sabuik dek urang bagai ko katik nan barampek keceknyo. Nan di siko ko, labai nan barampek kecek urang siko tu. Apo-apo tu labai, kan ado labai nan barampek tu apo, urang tuo nan, Urang tuo kayu aro. Ah, iyo, urang tuo di kayu aro kan, baa lo caritonyo tu, Ngku? Itu tu mufakat cadiak pandai dulu, Mak. Iyo, sanagari Surantiah tibo itu, Ngku, yo. Mufakat cadiak pandai. Labai nan barampek. Kalau di kayu aro urang tuo. Di Palu apo? Cadiak pandai. Cadiak pandai. Di pasak, di apo? Tuala. Tuala, apo tu? Pangulu. Pangulu, yo. Ah, jadi labai nan barampek ko, tau Angku apo namo labai-labainyo ko? Ah, labai siko Jambak, nan labai ciek, Caniago ado ciek. Kampai ado ciek, tu sawah ayah, sawah ayahnyo. Tigo tu? Ah, masih ada, namo-namo masih tau kini. Dari Kampung Kampai tu, labainyo Abi Makmur, Ayah Makmur. Kalau di Kampung Jambak, labainyo siko urang labai Napar, namo Ayah Ujang. Kalau di Kampung Caniago, labainyo dulu angku labai Ayah Amban tu, ah. Kebun tadi tu, ah. Ado kebun duo, ya, ado nak tigo, banyak siko dia. Ah, tu ayah labai iko mah. Tu kalau labai tiri turun. Dari labai tiri turun ka Patang ka siapo? Ka Acin, tapi ndak mungkin bawa doh. Ndak tau nyo Acin doh. Itu labai tu, nan di kampuang ko. Berarti ampek suku siko yang ko nan mamakai labai. Iyo. Malayu ciek. Malayu ndak, ndak ado labai tu? Ndak, nan labai nan tiri tigo nyo. Oh, tigo. Apo kok labai nan barampek nan sabuik ko? Ah, mungkin ndak kasempat, mungkin mambantu suku lain tu doh. Ndak ado urang ka mambawa doh. Jadi tigo suku ado mambawa. Caniago lai ado labai. Jambak ado. Apo ciek? Kampai ado. Kampai. Malayu ndak ado jo apo doh. Jo Kumbang doh. Oh, ndak ado Malayu. Biaso ke ndak ado, kalau itu bantu tu ndak ado nak ka mambawa bantu doh. Oh, iyo. Nyo mangko nyo labai ko nak karajonyo pandai mandi mayik, pandai apo, jadi mangkatik. Itu nan labai tu lah. Labai. Itu karajonyo. Ado urang ni ka mati ko, ah. Nyo ndak ka kubun, nah, nyo tajun dulu. Ah, iyo, iyo, iyo. Itu karajo labai. Labai, yo. Jadi, urang kato itu tu, nan Kumbang jo Malayu ko, mungkin ndak bisa nyo mangajun tu doh, tu ndak bisa tabantuak labainyo doh. Oh, iyo, ndak ado nan tahu istilah tu. Iyo, iyo, tu dilipek di apo dulu, nan tahu. Tahu lah, ado sanak, tapi cuma sagan. Ah, iyo, sagan. Iyo, ndak tabawa badanyo tu. Ah, iyo. Nyo kan itu busuak anyia tu mah, soleh mah. Labai ko kalau dulu gadang pado mangkatik mah. Aponyo, babannyo gadang pado mangkatik. Jadi kalau kini ko urang tangah ambiak labai, pi tahu si, labai si, tahu si, eh. Ado labai tahu si lah dah. Iya. Labai dah. Labai dulu tu ya, Pak, tahu banyak sumayang mayik, tahu urang jadi mangkatik tu labai dulu. Kalau acin tu ko namo dia, oh, mantap nyo itu labai tu. Nyo selalu tahu. Awak alun tuo lah gaek ko ah. Bisa ubek-ubek, Bang. Duduak dalam langkatan yang duit ya. Kalau panek namo tu nak sangkuik tuo jo, kalau mudo lah tu dah. Ni panek. Iyo. Oh, berarti apo, berarti kalau secaro apo, secaro adatnyo tu, Ngku, yo, kan awak Minang ko dalam kini ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah kan gitu. Iyo. Jadi talataknyo tuo sarak tibo di siko. Berarti talatak labai di siko. Iyo. Berarti kalau nan adat tu nan pangulu nan di baruah. Iyo, iyo. Ah, tu tibo di Batu Balah, sanak. Iyo, Batu Balah. Ah, Batu Balah, pangulu kan itu tibo itu. Iyo. Kalau ada, berarti urang sarak tibo tapacik siko kan tibo itu. Jadi kalau nan adat nan nyo pakai di urang siko, anu namonyo tu kan di Minang ko kan ado duo. Oh, Bodi Caniago nyo ciek, Koto Piliang nyo ciek. Apo nyo pakai di siko, Ngku? Ya, Bodi Caniago mungkin. Bodi Caniago sikonyo. Sabuik tu tamo adat nak. Iyo. Ah, itu nan nyo pakai di urang siko. Jadi kato mupakat nyo pakai di urang siko. Iyo. Ndak bajanjang naiak batanggo turun dong tu. Memang ado je. Ado janjang naiak batanggo. Ah, iyo. Saparo-paro lah. Eh, saparo ya. Iko dipakai saparo, iko pakai saparo. Oh, berarti pisang sikalek-kalek utan tu. Ya. Pisang timbatu tak bagatah. Bodi Caniago nyo bukan, Koto Piliang nyo antah. Apa itu mah? Itulah. Iya, bukan. Ah, iya. Sinan tibo. Iyo, sinan tibo. Berarti itu nyo pakai di urang siko. Ado lai siko badan, tapi ndak kawai bana doh. Ah, iyo, iyo. Kalau di lua tu kan memang ado lah, agak bagi ado ndak, yo kawai balakak, ndak perlu dikupak lah. Iyo, iyo, iyo. Kalau siko ndak, ini, tentu ado urang nyapuik dah pulai kamari ndak. Ado ndak tahu doh kecek urang nyapuik ya, ado di siko doh. Ah, kami mak siko maklum mah, kami ambiak apo jo lai. Kato pakat lagi ni, mulai dah. Iyo. Ni nan ngarti bahaso awak dah. Eh, kali-kali ni awak lai. Di ma kadang ko paniang nan ko nah. Kalau urang lua nak amuah tu doh. Harus bantang apo awak danyo lu, adaknyo. Iyo. Tapi kalau bagi arah jauah, eh. Nyo bagi kecek urang tu, nyo ado adat ko babuah sentak, mano ko. Iyo. Nah. Karano buah mati tu nan suku ndak bisa dianjak. Kalau adat di siko, tasabuik dari mamak ndak. Kandu dan calayo, tagang jan barantiang. Ah, iyo, iyo. Kecek tahu namo adat. Jadi kare ya, jan bana, lunak na jan lo. Ah, iyo. Patangah lalu. Itu pisang kalek-kalek utan bana. Iyo. Nah, itu nan nyo pakai. Berarti dari ulu, dari muaro sampai ka ulu, berarti itu banamo Nagari Surantiah, zamannyo. Ah, iyo, pokoknyo. Zamannyo yang ko ya. Iyo. Jadi, kalau dikategorian batang aia, batang aia Surantiah, kalau dalam sacaro panjangnyo, kok, iyo, iyo, bincang kan ciek-ciek nagari kan itu tibo. Tibo di Langgai ko batang aia Langgai lo, tibo di bawah lah tampat aia di bawah lo, iyo, curang kan ko nak. Intinyo itu, Pak, ya. Surantiah. Surantiah. Ah, Surantiah. Kan batu tambah batu. Ah, iyo, Surantiah kan. Surantiah tu. Surantiah, ha. Suatu kerajaan di situ. Iyo, kerajaan Surantiah, cek namo dulu. Ado hubungan lah, ado urang Bayang, ado urang Kambang mungkin ko? Ado. Ado dulu samaso labai tu ko tadi ya. Ah, kado urang Bayang, urang Kambang kamari. Tibo di siko tu nyo, bapo agamo tu, ah. Badu panapek agamo tu, ah. Mano nan rancak ko, samo pakai tu. Iyo, iyo, ha. Kadok tu mah, kasamo naiak labai ko, kadok mah katuai, kami ado doh. Asal di katuai angku labai ko, ah. Ado urang Kambang tu manambah ka cek kaik ko, ka angku ko, ado angku manambahkannyo. Oh, iyo, tak. Jadi samo-samo mangambang lah, apo. Ah, iyo, iyo. Taka itu apo, iyo, dulu agamo nan ko nak. Ado cek lai, urang di Kambang tadi, namonyo Angku Kambang, Angku Sie Kambang. Jadi nan kecek ko, mulai tibo, mulai nyo kenal mah, apo kiamat aia ko kan nyo tanyo kamari. Apo lo kalabiahan aia ko dulu katonyo iduik. Ah, nan kecek aia ko, aia kiamat tu dulu tahu mah, cek mah, bajalan di ateh aia, kalau kain bayang dulu. Anggau-anggau pandai di ateh aia lah nyo. Iyo. Kecek urang. Anggau-anggau. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ah, jadi tu, bangi ko dalam panganah. Iyo. Iyo. Ah, yo baduo iko, ah. Jadi, yang apo, nyo tes lai. Ah, dapek lampu di siko, ah. Ado lampu di siko lai, ah. Peti dah gini ko, ah. Latak lampu cokok, kan lampu cokok, nah. Iyo, lampu cokok. Jadi, mintak permisi, urang dari kampuang tadi, lalu ka aia tadi. Tu kanai aia ko, kanai bayang-bayang, bayang lampu. Tak lapak tadi nan. Paniang. Oh, paniang. Ah, batali gao. Ah, pas tu, aia ko ubek dek. Angku ubek dek. Ambiak ubek, ambiak aia dingin lah, batawai. Ah, nan ubek ko angku, aia kira. Ah, nan kawan buruah tadi kan. Oh, labai tadi. Ndak, nan Angku Aji ni. Angku Aji. Kakak tu, kakak iko mah. Oh. Angku nan ubek. Oh. Ah, cak tu bajalan nak kawan cak tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, diagak-agak pandai bajalan tadi. Awak dah tarambau dah. Jadi tu, biak namo iko nyo pun tanah. Iyo, iyo. Kalau masuk kini yo indah, maksudnyo. Iyo, tu, iyo tu. Balo dah. Ah, dan buang tu, itu aja tadi. Kencang deh dia, iyo. Tu sedai kambang tu ya, ko? Iyo, tu tai lapak deh. Tu urang keramat. Iyo, keramatnyo. Ndak buliah urang lewat di muko baliau di bawah tu. Kan samo dek kuburan lah itu dah. Iyo. Iyo. Jadi kuburan ndak lewat muko kalian tahu. Kami lai dah sampiang masuk samo angku tu. Kayaknyo dah lewat situ dulu. Ini cerita bapak lah dia. Tapi kalau nak tampak ni gini, tapi gini je keramat ya. Contoh, ari pagi ndak, awak masuk pai ka ado, awak ka tampak ndak. Kalau dia kan bayang, tampak tu. Contoh, ari pagi kan paneh dah sini nah. Ya. Ah, jan nanti awak kan tampak apo dia ko. Kalau malinteh, kalau kanai liau di bayang-bayang awak, Ah, itu banyak marusak awak. Oh, banyak marusak awak, ko. Tapi lah ado ubek ko yang pangkanai awak, yang pangkanai bisuak, gitu. Iyo, awak nak tahu dah. Ha. Masuk capek ka tampak dia tu, ka dalam tu, mapus ni lah, minta tolong ka dia. Oh, iyo, iyo. Tu ubek. Dalam pulang utang kawan pulang nan. Iyo, iyo. Salah, abah kecil urang salah, memang utang bayar. Dia lari pulang awak, kalau kanai awak masuk capek ka dalam. Kan, ndak keluar utang kawan lah.